Aphrangsi abang ke Karbi Anglong News kelang arat atum aphan kardom pajirlo. Neli barat aphan le pachini kangtung chot lapen akero kipi kangtung chot pu kalilo. Jasemet APHLC a-party 2019 ningkan 2000 ra ningkan 19 aningkan sengdet pen batai kethom aphong nelitum APHLC a-party pen non present ruling party BJP atum aphan itum batai kethom aphong election chedanlo. Ahoklo, nelitum batai kethom aphong chedanlo ta nelitum kehai abang nelitum haihe. Keremsi nelitum rembom. Seta nelitum APHLC a-party aphan rat atum lapuson ning nangkachethelo. Nelitum batai kethom aphong election remde seta rat atum nangkacheto abang hedi. Mane o-e. Rat atum nangke-odunji kali, non aphi ongsi nelitum aphan nangkecherapdun abang ke ong-ong. Tangka poisa pen danglok, methang khidat pen danglok, lapen amethang ajakong pen danglok. Monit ta aphrang ko-an ma nangkebar. Non la-an sose chosi Karbi Anglong arat APHLC aphan kekroi bom non nangcheto bom lasonsi vangbom. Lasi ning thepik hayang Karbi Anglong arat non kevangjilang. MP election ta nangkelelo. Apotsi ke-ongdung a-political party pule punang, Karbi Anglong along Congress ta dolo, BJP ta dolo, ASDC ta dolo, kaprek kaprek a-political party ta dolo. Seta non rat atum aning kachethenei ke APHLC a-party aphan helo. Lasi neli Karbi Anglong arat do-an aphan akero kipi abang ke lahelo. Lapen adunthu mo pen nangli Nilip alam nangkarju. Nilip arat ta lason thakthaklo. Neliphan le ning nangkachethe pu ke kalilo. Jasemet J I Kathar sir aphan ning kachethe lapen party aphan ning kachethe. J I Kathar sir aphan ning kachethe abang lahelo. Karbi Anglong along ongdung a-political party asongjapo dopik, asongjapi ta dopiklo, IAS keman atum ta dolo, retire ke dampin ta dolo, ACS atum ta dolo. Lason thakthaksi engineer, doctor, IFS an pen non retire atum dopiklo seta. Kopi pusi alangtum akethek abang Karbi Anglong arat aphan pachini ingtungtedet ma? Labang helo. Pachini ingtungte alangtum retire ta dojoi, hem dojoi. Rat aphan thanthe, alangtum kachini alam thanthe. Karbi Anglong methang Karbi lapen Inglong aso atum ajakong alam thanthe. Lapu dojoi titi. Sitame J I Kathar sir abang lason kali. Alang kachini alam an ke rat aphan thandak, hodak, purpidak, lapen jongpidakdak, lapen dambom alang la-an kesar apor arta sita rat aphan kethan kepachini abang ingtonte lapen o-e. Laso pen apotsi jasemet abang ke keja abang ahokpet mesen, J I Kathar sir mesen apotsi ke-ongdung Nilip arat atum ta J I Kathar sir keja APHLC a-party along non nangchetudunbom. Lapen haladak jasemet abang lalo Nilip arat non amat ke hadak a-constituency along nesi president dobomlang apotsi neli un-an abang ke Nilip arat aphan kevangjilang tame mesen pen ne kachelang ponthekji aphansi ne bor-iponlo. Lapen mo pen nangli nangkarjuthu alam lalo, Nilip arat atum kedamtang council election ongdung asapsovet a-vote pensi neli rem-ichotlo. Lapen ongdung a-vote si neli longlo. Labang neli akero pipe ta un-edetlo. Akero pivek nangkokpo lake Nilip arat aphan. Pipon ma pulote jasemet abang ke khei lapen longri aphan kachematha Nilip arat atum o-e non anta. Lasi non penang an abang ke kedamtang ko-an ma APHLC a-party aphan Nilip arat atum ning kachethe. Penang an abang ke bat thupik hanyanglo. Mane phan pharo pen phan throk sirkep an non penang an abang ke nangbat kraklo. Lasi non MP election abang ke Nilip pen kehai pamekaji, lapen jongsi Nilip pen jongsi hai pameka lapen MP ta J I Kathar hai pamekalo pulote MP a-scheme kedo-an Karbi Anglong angkang ta klem-ipo lapen ke Nilip along ta MP a-scheme pen un-an abang ke hadak kachingthur avarsai ke keklem damji aphan neli ta dak bor-idunpo. Lapen kevangjilang Nilip along kapachingthur nangji asai keklem an abangke neli ning arlusi kedolo. Athema non amat ke rat atum neliphan jakong nangpi pame kakelang, neli election thur pen haidetlo pulote, la aphisi neli kachingthur asai an abangke neli keklem unchotji. Sitame kopima keklem nangji, neli ning arlusi dolo, non amat neli chethan aret ta neli kachiparoka, kachipindak nangnak pute ma. Sitame neli ning duk kedolo, Nilip a constituency ason kapaphidun abangke ne mekkri buring an chethan damlote. Lasi thekdam longlo, aphrang phrang political party leader atum ta MDC nangkeman dolo, EM nangkeman dolo, Nilip pen. MLA nangcheplang abang dolo. Lapen non anta Nilip pen MAC ruling along anta kedodun dolo. Seta Nilip arlo kepachingthur nangji. Lapu-an akesung dak Nilip arat atum halaso abang kamatha dam pale thek vangve apot non abang Nilip arat abang dukpik hayanglo. Lasi la kadokave Nilip a constituency, Nilip arat aphan kelang kepachari, kelang chari ponji aphan, lapen kepachingthur ponji aphan abangke neli kevangjilang jongsi Karbi Anglong arat atum jakong nangpi pulote, neli un-an abangke Nilip arat aphan neli chelang ponpo lake kepachingthur ponji asai abang neli un-an abangke klem ponji. Choro parpiklo. Lasi ako neli puthot mane apor keme kelong ahut pu kachethan pon isi rat atum aning kapangsam, mane rat atum aning kachingsam alam aputhak akoi the thini than pon sunang. Ilitum pinpur tame ha ASDC adin akai ahut sitame ilitum thekdam long. ASDC adin akai ahut tame monit atum ongdung atum apran damnanglo Hemprek apharman lapen 244A akemang. Lapen adunthu Congress ahut tame ilitum theklonglo Diphu ahithi alom alam tame ekdom office me ke kai kadokave KSA pen chenglok kaprek kaprek asong chesonglo hamphang asong. Sitame MP atum inut MP le vang sitame mane do sitame atam jutkok sitame Hemprek apharman abangke pini arni parliament along tame mane implement ji aphan abang alangtum bor-i. ASDC, Congress, lapen CPIML, lapen non BJP anlo. Astai la, sitame rat atum akemang ke lahelo phusar phisar atum lapen non ove kimi atum an sitame Karbi Anglong Hemprek le longte pusi kaike tame kedamtang an tame Hemprek longji mene pusi ilitum thekponlong non kedamtang BJP sorkar atum ekdom Prime Minister Narendra Modi kevang ahut sitame Loring Thepi along sitame ongdung atum vanglo, lahai kopi ajoine mate Hemprek. Lapen dunthu abangke lahelo Karbi Anglong along ke khei apharman kachesongji pusi song throk atum sitame dolo. Song throk atum dolo heli ko-an lone ham ke-ot pen chitim ingphat chepacheklo Hemprek ajoine ma pusi. Tangte pini tame la alangtum sitame itum kipu dampar dam le Hemprek apharman abangke alangtum non abangke vanvedetlo. Kachingthur avarsai ison sonni klemlo la ilitum la MoS along. Sitame Hemprek aphan akemang chitim ingphat kachepachek pen abangke chunchedet asonsi theklonglo. Heli kaman pen abangke. Lasi non MP election ahut akehai ilitum J I Kathar sir jongsi alangli haidet lapu tangte nanglitum kadokave arat atum an nanglitum pen kamathadunji labangso parliament along labangso Karbi Anglong Hemprek longvek nangji pu nangtum lapen Article 244A abang nangtum pachunvekji pu nangtum kamatha rat aphan nangli ekdom ning pangsamdop pen nanglitum mo aphi chobai be chokai kepin pen alamthe nangli ning arlo pen kethan kangtung doma. Nelitum Hemprek alam aputhak abang lahelo. Itum Karbi Anglong a political party council along kachari ke-ongdung abangke itum regional party atum like ningkan ke-ongdung aphong kachari kali. Lake national party atumsi kachari aphong ong. Lasi rat atum kachini abang lahelo. National political party Congress along atum, Congress atum punon, BJP atum punon lake national party lo. Ba CPIML punon national party lo. Aam Aadmi Party punon national party lo. Lasi Karbi Anglong lason aphurkimo avelang. Je national political party atumsi ladak council along jakong kevanpo avelang. Di, council along jakong kevanpo avelang. Non langdamang phurkimo ke paprai un-e. Apotsi ASDC ahut 1986 a movement pen apot 1987, 88 aningkan abang alangtum council election ahut haidun laplo. Lapen apotsi movement ajur ingtang-olo, alangtum council cheraidet an alangtum ajakong chelonglo. Lamasi 1995 1st April abangke central government, state government lapen council atum angbong lamdon chetoklo, lake MOU. Lapen amatsi council along asapso jakong nangbatlo. 30 to, kadokave pen 30 department pu kali. Ta kadokave pen pangrup pen pet modified lo, aphrang kedotang department ta do, council nangkepicheng ho department 17 ne 18 ne do. Halaso pen aphi hako MOU signed pen ke department 30 an pu dak jakong longlo. Lata kachesong pen apotlo. Lapen non langdamang, UPDS atum MoS kachetok long ta lata kachesong. Lapen kedamtang song throk atum accord kachetok central government lapen state government lapen la song throk atum angbong MoS kachetok long ta lata kachesong pen apotsi kachetok longlo. Lake Karbi Anglong alamlo. Lapen non kedamtang itum theklonglo, Tripura along hala hadak a political party amen ta tengne thudetlo. Haladak Tripura Recho. Oh, Tripura Recho atum hadak isi regional party senglo. Non haladak hadak a regional political party senglo, alangtum chepahaidetlo. Chepahaidetlo, MLA ta bang ko-an alangtum cherai longlo, council ta hadak council atum cheraidetlo. Lapen anke non abangke halatum ta kachesong pen apotsi hadak alangtum methang a council lapen MLA anta non MP alangtum chepahaiji isi dolo. Lapen lo non abangke alangtum central government lapen state government pen alangtum lamdon chetok longpoplo. Lata haladak atum regional political party keseng pen kachesong pen apotsi hadak atum ta ale longlo. Lasi non itum Karbi Anglong vangthunang. Non APHLC, nelitum APHLC party atum. Nelitum ta kachesong a party lo non. Kachesong pen a party pen apotsi nelitum non chesongbomlo. Nelitum ahok, nelitum council ta cherai longlang, MLA ta hailang, MP ta hailang. Seta nelitum asong akemang amatsi Sixth Schedule abangke council along implement vek nangpo. Sixth Schedule ajakong pen council along klem long nangpo. Lapen adunthu Sixth Schedule ateng pen itum Article 244A longvek nangpo. Athema Sixth Schedule jongsi ave pute itum Hemprek along ta ale ave. Itum mane tribal state abangsi kenangji. Mane general state kalidet nangji. Mane state le longlok seta, state longlok aphi seta dak ke Bihari, Bengali atum dak ke mo MLA thorlong aden nangpo, MLA, MP thorlong aden nangpo, council election doji, mo council doji ta council ta mo ta thorlong aden nangpo. Lasi nelitum APHLC pen akemang amatsi la hini ta isivetlo. Sixth Schedule ta lapen autonomous state ta. Lasi nelitum abangke kehailo pulote J I sir ta chechak-etlo mati di rat along. Hemprek ke lake vanvekpo lake. Hemprek ke vanvekpo, rat aphan kachobai pu kalilo. Lapen nelitum ahokpet pensi council nelitum kam klemji. Nelitum methang a family aphan reng nangji pu kali. Methang don rap aphan pachingthur nangji pu aphan kali, methang tangka do nangji pu aphan kali, nelitum akemang abangke Karbi akhei lapen Inglongso akhei reng nangji. Lapen Hemprek longvek nangji. Nelitum lason ni akemang pensi non APHLC party ta nelitum isi akachesong, democracy akachesong pensi non chesongbom. Choro parpiklo sir, nangli rat aphan klardak pen kethan apot. Lasi pini nangliphan karju last ke neli la-ansi kirit damlo. Tangte non nangli ahin pen nangli rat aphan non MP election aphan kevangjilang aphan mane do la je Karbi Anglong district, Karbi Anglong mane West, East lapen ho Dimasa Hao district la-an kadokave aphan nangli ning aklong pen kopine non nangli ahin pen kachiningriji, kethanji kangtung lapuson dolang ma? Ne isi message Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan kipu kangtung abang helo. Dima Hasao ta Karbi do. Lapusi do Dima Hasao a district along kedo-an a Karbi atum aphan lapen Inglongso atum aphan kachiningri abang lahelo. Non MP nelitum APHLC pen thurdunpo, J I Kathar alanglisi arjapdunpo. Lasi J I Kathar ke komat atum a candidate lo. Lapen komat atum a MP lo kecheplangpo. Pulote ladak ke Bihari a MP kali alang ke. Haidet pusita. Lapen Bengali atum a MP kali. Haidet pusita. Lapen ha Nepal pen kevang nangchongvir a Nepali atum a MP kalidetji. Lake Dimasa Kuki, Karbi Anglong arlo kedo areng ma lapen Siam lapen Karbi. La inglong aso atum a-MP si J I Kathar ke cheplangpo. Lasi kedamtang National Party pen kecheplang a-MP, Congress pen punon lapen BJP a-MP punon lake hala keche atum a-MP pinak apot Hemprek alam ke hadak ningjedun haidelo. Lasi non J I Kathar ke lake inglong akhei lapen inglong aso arat lapen Karbi do-an a-MP pinak apotsi alang ke Hemprek aphan ke lake ningjedun vekpo. Lasi non Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum kamunthi nangji kamatha nangji abang lahelo. Kedamtang Congress aphan pilo, BJP aphan vote pilo. Seta non abang ke APHLC aphan pi pen pahai vekji pusi matha nangji pusi neli alangtum aphan choningri. Jongsi ilitum ahokpet a-leader aphan, asongjapo aphan, lapen kethek aphan jongsi itum pahai helang pulote, kedamtang ko-an akesung ma, non la-an sosi sunglang pusi neli Karbi Anglong arat aphan kachoningri kangtung. Lapen jongsi itum hai helang pulote, ahoklo, ilitum Hemprek abang ke lake long un-elo, akaprek a-party aphan jongsi pahai bomlang pulote. Lasi do-an Karbi Anglong lapen rat lapen inglong aso arat tame J I Kathar aphan vote kepiji aphansi neli ahin pen choningrilo.